Ar y sianel YouTube y lle, mae yna ganodd o fideos am bob math o bethau. O neiniau'n coginio'n adroedd I foch bach sy'n ffonio enwogion, a rhain i'w gweld drwy'r byd I gyd. Treia difenw I. Rwy'n byw yn Texas. Camilla ydw I, yn dod o ariannin, felly mae gen I mater. Tua 5 munud I ffwrdd yn hi, mae Mark Zuckerberg yn byw. Mae'n dod bach yn wahanol siarad Cymraeg, so i siarad Cymraeg ys mor hir. Dan Rees ydw I o Valencia, California, yn yr Unol Daleithiau. Good started. Dros yr wythnosau nesaf, mi fydd yna Gymru a dysgwyr Cymraeg o bob man yn y byd yn edrych ar ein fideos ni, ac mi gewch chi glwad eu barn nhw. Yn ymder dyffrynnoedd Eryri. Dan ddim yn gallu deall beth mae Gols yn dweud. Hei, bas ni'n dod cysur I hi. Ofnadwy. Mae'r daith bod yn ffocin awesome, Mae cwrw yn Gymru yn arbennig o dda, ond mae Pawyn yn hefyd cormod. Fi'n troi mewn I friggin' iaw a fi'n mor oer. Let's go bo! Mae ddim mor ffynnu. Does dim teimlad mor cryf a bod ar y fi'n wlad bysgod. O, beth I hwn? Mae'n rili gwir gwylio rhaglenni Cymraeg. Y lle ar y we, yn fian ar y lle, a'r we. Iawn. Dwi eisiau gweld mwy.